Pamiarsa, Kabupaten Karangasem nyabran warsa kauningin kakirangan guru. Ring warsa 2023, kauningin wilangan kakirangan inucap dahat nincap, santukan wenten panyatusan guru sane sampun pensiun. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Karangasem, I Wayan Sutrisna maosang, ring warsa 2023 mawali wenten panyatusan guru ring makatah sekolah ring Karangasem sampun ngranjing masan pensiun. Duaning salami puniki, Karangasem kauningin kakirangan guru kantos langkungan panyiuan diri, inggihan panta SD wiadin SMP. Pikobet punika majanten ngawinang Karangasem krisis utawi dahat kakirangan guru. Napi malih pikobet puniki sampun katampenin antuk galah sane sue. Wawah Sutrisna, Karangasem kakirangan guru SD makatah 403 benang diri, miwah guru SMP makatah 503 benang diri. Selanturnyane ring warsa 2023 sane jagi rauh, guru sane pacang ngranjing masan pensiun wenten makatah 234 diri, miwah wenten 46 kepala sekolah. Ring sajeroning nampenin pikobet inucap, Pemkab Karangasem rencana pacang maperkanti sareng perguruan tinggi mangda nyarengang mahasiswa pinaka tenaga pendidik salami nglaksanayang PKL antuk negepin kakirangan tenaga pengajar ring sekolah-sekolah. Lianan punika, kauningin ring warsa 2022, Pemkab Karangasem taler nenten mrasidayang rekrut guru PPK santukan anggaran mawates. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.